Nyabeta. Mama bono kwarwarire, naki lakini ngokora timbwati monto onde naamini orambwate ase. Bono na nabitutu ng'ai agenda, naki lakini bono ngokora. Mama imoka nkoire nyomba, ekomereria aye mama otenene ng'ora nkoire nyomba. Otache iga amang'ora mama. Igo nere oyomino. Ee noyominto. Bono ng'aki aye ng'aki aye ore enyota iga kobwata akabumburi buna aka ng'a momura omino. Egento omonto eke nekiaminto nabo kere iga. Nkieni ki eke bono inge egekondo omoisia oyo. Amasikani tiga atare. Tiga yangokanie nomoremo nkoba nomoremo nkoba yaa. Tori kongosa. Aye, aye omwanchi, karatigane egento omonto eke naye tobasa Rusia egento eka. Motige, tena. Mocha gocha bwanka nki ogocha bwera negento eke. Kirira, Eke nki? obwate omonwa omotambe sana, Bono ekiagera ki naye oiranie abanto aba agasi kwaba Esuguri eyio otwegete motwe ine akobe. Karu iga buna ore iga. Inche tindi kogosuna bisi buna aye. Bono aye ngokogosa. Tiga ngokanie Obwate omonwa. nomobe nkoba ninde record chiebibago omanyete. Bono ninche nonde ase ebibago iga ase otigerete Eke nonche nekebago ake. ekenene, Eh. oyo tari monto atochandete iga. Nkomobwata amobeke ime. Inki bono egesibo Tema. naki orangorere? Eh? Agaisia kobwata Aya, omokungu tiga sana. nkogwoni bitari. Oyo Eh? neriogo riago, oyo bono eriogo riago nakoreta, eye Piriton yago unakunywa, nere bono ogokonywa, Naye ogo- toginkia mono agogodrink. nkogosera. Inki? Inche ogosere? Onye ntoratore ase Omosike- twaraire. Aye tata, aye tata nkoeresa, ase nare Tindi noo. nkorora tore. Kwisi rero aturiete mbuya are buya kabisa. Buna bono iga nkachiaria. Noare. Ntaete komoa. Mama basoka nere lakini ngocha are nabo oranyore bachi korigia nonye chinyeni ba. Nabo gwakinire iga, kwaka kwang'etanire nkare gokorigereria gochia igoro. Omore na gochere ndoche gaki. Siku hizi mpaka Tara yako iga. netu. Aye getogo matuta igaa. Abanto ngokina bare gaki. Igo yaani ng'o tingokina. Tata gakirire kabe gakanere sana. Nang'ore Naki esukuru? Mbuyere, Eh. nogotema tu. Eh, kora omokia. Eh. Naki naki mwacha inyoka. Eh, twacha twacha iga eripoti twacha gocha gocha kobwatia twanyorire ng'a ono noe noara. Lakini twende nyomba tokwanere embura eye yature, kwarusiwa na emori. Yaya, intwe ntori goikaransa, ntori Tiga kobera, togende. tiga Naki togende. bono moraende embura eye tata Gaki, yature. twatagete koigwa twatagete koigwa ng'aki, omwana Mbuya oyo are. noara, mbuya are, tabwati bokong'u bonde, tomanye ng'aki, nase amaboko amaya are. Are mbuya are ekero mo nanga mwaswa nyomba. Moikaranse Yaya, bono ntoche toche rituko rinde. Bono oike iga naende oirane. No, no, Yaya, norora nonya gaki, omwana omonyene gaki, gwacha gaki Eh. abana aba, abana aba nimbatebi moko, mo- mo- moko mokomanya. Eganga enene yane yarenge inche korora ng'aki, nyatichi mbuya are, nkai achete, yaani nonye bono buna twacha iga twarenge na wasiwasi, naende buna twaruete ka, omogaka oria buna twamotigete, ntagete kogenda koramorora gose nere Mbuya akare, gose ng'aki, gose ng'aki abeire. Tata. Aye twagoseka mama mbuya are, twende toe tata ekiagera ntata ominto, intwe mogosekera. Juzi mwarindoki kumbura mukabanyandika mayoro sahi naende Yaya. nomotete koirana. Nimware koramotiga araturia Yaya, kidogo. inwe Bono nomware mokomanya kobera mang'ana, inwe nabake, inwe nabake. Bono onye gokogenda, genda aye. Intwe totigere na akaba onsi nini iga iga, karabera na kakoenda gochia iga abwo kagotwomete kagosusobora buna agachuchu kande naende Aya, ominyoke inche gochia ntagete Tiga kogenda arabere. gokwana. Yaya, Aya, tiga nda- karabera. tiga Tokwana mama ndabatebi iga. chiokwana. Nyatichi tomotebeti obere. Tingoti- tingotiga bo- tingotiga bochere magega, ase eng'encho bochere nere ngotoma gaki Bono naende amache. mokominyokia nkominyo nkonyara ore kominyoka bono aa? Hey, eh. Gwa. Bera iga nyatichi gagocha omokuani, obere na nyatichi. Karakira karatiga amang'ana ayio okominyokiwa. Omanyete omogaka omogaka bwa omonto nabo amo narabe, naturubana buna araturubane. Igo nkomoremereria ase eng'encho naigete komochora. Manya igo naende nimbwate abana nere, igo goika amoremererie. Lakini tindakonacha Naende inche. kogwaku naende kwaremereri bono. Tindakonacha inche egento nkeranare kogotebia, ase ense eye yaikeire bono iga, egento mware gwancha mokore, moikaranse nse, moigwane, mokwane esauti eyemo. Ase agochia bobe, onye gagochia otindie ekero asibire, orore ng'aki oramokwanere erinde atigeee onye na amarwa onye naro akoreta omochando. Twakwanire buya omwana oyo, ndoche na embura yachire, kogenda tore toikaranse nse, toture nonye na abatubireti babere batato iga batagerere amang'ana aya. Ntware kogenda nyomba tokobekera eng'ombe yanyorete emori, tokobekera nonya na amaruranu makebe rende mochie koria. Inchuo baba togende, aba negosori yabo babwate, ntoche toche. Yaya tiga tobabekere nonya na amabere. Yaya ntoche toche. Inki? Ee ntoche toche. Ngotwerwa ore, inchuo bera aye. Akangotwerwa kare gasusubare, bono ah. Rora emori eri, rora emori eri, alafu chinsiaga echi chigotwerwa nsa aa kora ekwerende. Nagotebia. Naki mama? Bwakire? Mbuya kabisa. Eh bono. Eh buya. Eh bono. Karibu mama. Eh. Naki bono Eh mbuya ande. Aye oria bono omanyete? Ah ninche oria. Eh. Eh bono. Karibu tata omwana. Ah mbuya mono. Eh lakini rende naki ore iga mono oyo okasirigete ng'a okogosera. Yaya mbuya ande. Okaba buya? Ah mbuya ande pi. Yaya, inche na Amaene. omonto omonene nabo Eh? okorora omonto Ah oyo. mbuya ande. Bono buna omwana oyo oroche obosio bwa bore obwasi okuga, Eh. lakini aye okorora ng'a emood yago. Bono ase eng'encho botaraki buya bono chinyama ching'usane buya igo naki Oo. ekia naki okorora. Lakini, Eh. eh, ao. Eh. Mbuya tore. Nka mwabokire. Eh twabokire, Eh. ande taiyo. Eh, naintwe twarabokire, Eh. korwa maate iga iga nkorwa, Eh. eh ndora ngo bono ng'a naki rituko rikoengekana. Oo. Eh, omwana one nagokire, Eh. nagokire gokorora, Eh. naende konya nabo bono nkona koboria nyanchama, omwana oria bono ochete iga iga, Eh. iga abegete enchera rigwe, nyanchama nagontebia ng'a ah mama. Bono otagete bono oria na oyo bw'amasikani anagocha iga iga nka kera yaya, bono rende omwana one nagokire, naende amasikani inche ndoche ng'a noyabwate, noyabwate omwana one, naende isaneka ng'a ase kwaigete na enka gwaigete. Amaene mama tiang'ote ng'a tari ntanya gocha, totebe bono eri ntanya gocha mochia, ase eng'encho ya amasikani aro ninyabwate inche. Igo ngoika aria inchera iga, naonchoka naonchokera ororo. Lakini bono ninde nokoba kwane iga iga, egento nkere kembetete, Nabo namanya. egento nkere Nabo kembetete, namanya, nabo narora esura yaani yao. kiansugumire na kombetereria ng'iche mpaka mochia. Narabeire ngocha aria, nasokerwa amang'ana aria nasokerwa amang'ana aria inchera, Aya nchera. nairanera ororo. Nchera. Lakini rero nokinda, tindaretie etoro, enatena netwani ntang'ani ekobuga iga, ase obonyanchama ngoika. Igo nachire iga iga, endugu, ng'anchire ng'erese. Tiga bono ndara Ning'anchete nyuma amang'ana omwana oyo akoirwa. atarachi kweresa, tiga ndarakoboria. Aya nchera. Aye nyabeta, nyabeta, eh nyabeta ye, ikiwa chandekera eh. Mama bono kwarwarire, naye kwenge kera egento naye kwanshugurikeire, nasomire esukuru naye kware kombwatesia, bono yaikire ase orwarete, naki bono ngokora ng'o lakini orankonye. Nyabeta, aye omoyo, onsina ere, naende nobo mobui. Nyabeta, aye tiga korera, aye tinya Lakini gose marira. nenamba eye nero yabera mteja. Nyabeta, nyabeta, aria bono goetera. Chingaki chinke Nyabeta. Bono buna chirambe echi nakire chire nteche, ng'a naende ngwakera. Andika ng'ina. Nyabeta, Nyabeta, barabwo nabagochaya, barabwo nabagochaya. Omoisia o ekieni abwate ase ekia omoibi. Omobe, omobe. Ntote kwansa oirane bwogo kare ase kwebete ebinto ogacha iga. Tindi koenda bono egari enye ndio eyio apa, unaona gari mpya, ebasi. Nkorora tore iga Ebasi. mocha ime iga. Tiga nkegang'ira naye nkonyora. Bono noyo Ntominyokie ebibaki bigwete igoro na ebichuchu tokominyoka nase twabiura. Ekere gento nkeria bono geseke ngekonyare. Inche negento ekebe Aye eriogo. nesimba. Inche negento ekebe eriogo. Inche nenyamotoso. Inche Ogende nenyamokwekwa. gokwana buna kere ase ogokwana. Aye naye nkorete iga nkogokora ande saa eye. Nyabeta, omwana omuya eh, Nyabeta.